Arlongvo ingkek fresh kechengsi apharman kapaman pon. Ningkan isek pen than rongker karkli pon. Non birta angton pen arju-ik tha. Lakha 11 Langpher constituency kaparlo Barika Teron arong Jilangso ahavar along ningkan isek pen than rongker karkli kaphejo. Bangso than rongker karkli pon along kurusar atum pen Arnam arni amen chipu ponsi than theli Arnam aphan chardom chardi ponlo. Bangso than rongker karkli pon along vomut vokan pusitame mesen pusi kurusar ahin pen nangthan pachinidun. Lapen alanglitum karkli kaphejo pon athan ase inglongpo ruire lapen kaprek kaprek athan ase aphan sitame bangso than rongker karkli pon along alanglitum pen arkli phejo ponlo. Bangso than rongker ningkan isek pen iphong karkli pon nangkok lake rong rup arlo keklarbor kemesenji aphan bangso than rongker arkli phejo ponlo. Bangso Barika Teron arong Jilangso ahavar along kadokave don 30 ahemtun atum pen ningkan isek pen iphong rongker karkli ponji aphan alanglitum rong rup isi tangka chirung cherek ponsi bangso than rongker arkli phejo ponlo. Bangso along pherangke atum pen karju pon ahut nangkachethandun ateng ke Barika Teron arong along than rongker karkli kaphejo pon along Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron lapen Langpher Local MAC mate KAAC along EM Madhuram Lekthe alanglitum ahin pen sitame kerap kapajirdun pusi pherangke athengno nangthan pachinidun. Lapen Barika Teron arong asor ahin pen kachiningri pon alamthe ke rongker karkli pon along kurusar atum kedo adim ahamret lapen kejun alang kemesenji aphan isi ringvel nangpi pon asonte meparji pusi Barika Teron arong asor ahin pen Langpher Local MAC mate KAAC along EM Madhuram Lekthe aphan Jilangso Barika Teron arong asor ahin pen chiningri pon. Bangso rongker karkli lake ilitum Karbi Arlongvo ingkek fresh kechengsi apharman kapaman pon. Thangthang niphai 5 arni Center Hembonglong along pining aningkan kechengsi Arlongvo ingkek fresh paman ponsi ason ason kapathu kachepate asai angdeng sitame kedeng pado ponsi kehaidun atum aphan nong-e kapajir ponji asai pusitame pado pon. Bangso pen aphi lun kan amelin kapaman ponji aphan pura alohi sarpi aman pen Sangpi Sabina Teronpi aphan chopha pangjang pon pen lun kan amalin Sangpi Sabina Teronpi arideng pensi ingpupi ponlo. Bangso pen aphi pherangke atum Sabina Teronpi aphan karju pon ahut alangli kaningje pon ke lapuson Arlongvo ingkek fresh pining aningkan along kechengsi apharman kapaman pon thek apot choro pajirlo pusi ningje. Athe nelitum sitame bangso adim along pensi lo kethan kapangcheng adimlo. Lasi mesen pen kapachun thek ke mesen alamlo pusi pherangke athengno Sabina Teronpi pen ningje pon. Phuloni pen Dhrubo Bechinthong, NEP News. Kardom, pini Karbi Anglong la pherangke do-an atum kelang atum aphan sitame. Pini labangso ladak Arlongvo ingkek along pini lun kan amalin, lun kan amalin mane padap, mane Karbi mane ningkan kimi aphansi padap neliphan nangkehang, ma 1 tarik arnisi nangkehanglo puvoiphit sitame alangtum pini abangsi 5 tarik arnisi pedokoklo. Lasi pini laso rup amalin nangkangpu aphan neliphan nangkehang apot chorolo. Lapen ladak Hembonglong pu ahem along, arong along neli mane labangso aphuthak mane ning sam-olo lapen ako mo pen ta chethanlo ladak school ta neli ladak henlo kethan cheng lapen school ta kangpu chenglo, laso ahut abang ha ASDC aningkan ahutsi labangso school hem kangpu lapen laso school kethan cheng ta ladaklo apo ako pini nangkehang pon ning arong-olo lapen laso aphuthak mane la Hembonglong asorsi neliphan ladak mane sakuri pusitame hedi alangtum penang an nangbor-ipi rong isi masi sakuri nangpivek nangji pusitame la Hembonglong asor penang an la mane kethe keding atum along hedi bang kethe keding along mane nehem asor along sitame alangtum sakori nangkehang aphan sita, la he rong asor si, mane nangkehang aphan vang. Lapuson lo pini, ning ingsam olo lapen la-an sose boneng sitame alangtum keklem thekji aphan, angsong kepadamji aphan nelihin pen sitame, kebor-idunji aphan si neli ta chethek dinglo. Penang ke alanglitum, ningkan kimi lapen keklem chenglang apot nelihin pen choro kanglo. Lapen la-an sose angsong kepadamji aphan si nelihin pen, pini lamthe pu-an si ripcheklo, kardom. Kevangji aningkan sitame nangli